Sei kum 2025 tuang Christmas, aniu rui puanna bammei, aniu rui machun bammei tuang Christmas hei gayna zay guanglou the. Aniu phuamlingmei katui, maansei katuina kabam kabam bai, kataanv kataanv baina, tu thangc na khou kumna tan tamna tabam sw Ravguangc zianloumei paan khou ruina, aniu ta mi tuang tingkum hei tingkum khumna zay guanglouna, sei hei Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang rui guang puanloumei tuang kum ngai hei aniu gayna kumna laatow tuang the. Kabam baih baih khang rui, kailuang baih baih khang rui, mi tuang Christmas khang kabam duh thu rui na khou rui kumna guangna bammei mpeyna ni how the. Meic guayna mi tuang Christmas hei namdai luang khou Christmas ngai the twmei ram mana, aniu ta guloumeipu Poubauhmei Jisu Khrista puanloumei tuang Christmas, puanloumei tuang ngai tei aniu meic guayna kumna ngaimei tuang the twmei tei kumna laalou tho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Na Ravguangc rui zianloumei paan khou rui, Ravguangc rui kadanloumei paan khou rui mi hei kumna gayna laatowmei tuang the. Kumna ngai khang guangna bammei maansei kathui, phuamlingmei maansei kathui, meic kaguayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu tho. Kumna mi tuang Christmas hei aniu khang machunmei mbumei tuang Christmas sw diu tho. Mi tuang Christmas ruina aniu khang duan gay man gay mbumei tuang Christmas sw diu tho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Aniu mi tuang kandih khou lungcna bammei khou, aniu panty khou kaimei kumei, chwnsi zangsimei, neihlamei, amanmei, ryanramei mpeyna kumna ariuna bam e kummei tiki, mi tuang Christmas ariumei khou ruina, ngailoumei khou ruina, aniu khang duan gay man gaymei mbumei, aniu khang machunmei, Ravguangc ruina sei kum takeimei khang suang nkun hei gay mbumei laatow dat puni de. Apanty mi phauh tagunmei khang suang patdatmei ganv khou gay mbumei laatow puni de twmei tuang, machun gaymei mbumei laatowmei tuang Christmas sw diu tho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Namei guayna guangna bammei guay ta phuamlingmei khin swna, phuamlingmei zat thangc ruina, nangniw meic guayna ta thuanc riu e. Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei naimei sw diu o twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna chuzaenghmei guangna, Poubauhmei Jisu Khrista guang lungclouna, kaikhunc kathuic khou, maansei kathuic khou, Jisu Khrista tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei naimei tei sw diu o twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna Bible bam khat kumna paplou ni e. Luk 2 tuang 11 khou ti sa e. Khoutei kauh baanchara tei rui kaniw khou sa the, Nangniw ping riu, zauclo, neihla daihmei cham ai nangniw khang phungc guang e. Mi hei meic guayna khang e, mi kiu thu asei hei David kaidai khou nangniw khang guloumeipu pualou bam the, kamei Khrista Poubauhmei e, na kum sa e. Namei tun saloumei kumna ping dat ri tho, tw tuang the. Nangniw ping dat ri tho. Mbaanv tuang zinghmei khou rui ping dat ri tho. Mbaanv tuang ryanramei khou rui ping dat ri tho. Ravguangc ruina aniu khang neihla daihmei guloumeipu, guang pualoumei tuang cham tei mi tun dinclouna bammei tei asei mi kumna dinclou dat kaluaimei tuang the. Namei tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tei, aniu ta kaloumeipu, aniu ta guloumeipu tei, aniu laatowmei sw diu tho. Mi tuang neihla zaeng gaymei tei mbuna laatow kan diu tho. Guangloumei guayna khou, meic kathuicna khou, mi tuang neihla zaeng gaymei tei panty sansan laatow lana, Ravguangc hym lungcdauh bammei sw diu tho. Kumna mi tuang Christmas ni aniu ngaina bammei khou, mbu mbuna Ravguangc tuang suaihiam, lu lat khou rui puni, gaymei tuang lat sana bammei khou rui laatowmei sw diu tho. Kumna kaikhunc kathuic meic guayna guang kaduaina, kariuna Ravguangc lev maniatna bammei tuang chuzaenghmei, manimmei, neihla zaeng gaymei tei kaikhunc kathuic khou naimei sw diu tho twmei tei kum salou nimei tuang the. Kumna Christmas tuang, Jisu Khrista pualoumei tuang chuzaenghmei meic kathuicna khou naimei sw diu tho. Kumna tuang ganv thumei khou ruina luailoumei sw ni the, meic guayna ta daina thangc ku the. Kaganv tiiloumei khang ta thuanc ku the. Sei hei aniu ta damcloumei, aniu loumeipu Ravguangc Poubauhmei Jisu ruina aniu khang neihlamei Christmas tuang welcome service gayna tiilou dat the. Heikumna ai athuan takei dat nimei tuang khou tei kumna palou ni the. Date 25, Gaanvbu 2025 Christmas lauthuan puatkat tanduan kaganv 9 pung 9 khou the. Kumna zayloumei Priscilla Panmei, pari pei, kazanc sa harau masa pian khou, Ziandailiu Ruangmei, Malatpi, Jisu Khrista ngamparymei Ravguangc, Malanc Patmei Lu, Hymdaih Lu number 113, 113. Hei lu tei suan tang ganv dungc kei de kani the. Lanc patmei ravsuai tei, aniu tuang church executive sw bammei, Pou Zaengkhuanlung Pou, Pou Ngakdai, mei rui na laalou puni the, kan ni the tithaymei ganv. Taluai kan ni the puat kat khang kalumloumei, tei aniu tuang church deacon Namdiat kamei rui na laalou puni, kum tang kan ni the Nugaymei Lu, Women Society biak thang rui, Nugaymei Lu tei kumna phungclou puni, ma Bible pamei, Gaysin Thailiu Guanmei, kamei rui na Bible tei kum palou puni the. Kumna na pari ganv, pari pei, Piangmei Lu, Piangmei Ravsuai, Mathiu Kalumna, Karianglou Nimei, Gaytaanv Guangpou Church Executive, kummei rui na, Mathiu Kalumna karianglou puni the. Mi tei service lou thuan Christmas tuang program the, kumna kalanv charuang kariumei ganv khou, zaylou nimei, Women Society rui na kumna, zay suina zaylou puni the. Heikumna thuan Christmas tuang sa zanggaymei kasiamhlou nimei nunc ta ni kum palou ni the. Nangniw zanc kumna pa kai rap ni the. Sa suanglou nimei date 25 Christmas, reymei khou Pi Lunglailiu, kaneimei khou Akhiam, kathumhmei khou Labanpui, padeihmei khou Thoibipui, panguhmei khou Thuingamliu, charukmei khou Analiu, saneimei khou Abuan, tachatmei khou Giangsinliu, chakiumei khou Pouriangpui Jirikhuang, kumna aruhmei khou K Lungthanliu, mi guay hei athuan nai hei, sa suanglou nimei nunc the, kumna guang zayna guanglouna, mi guayna khang Christmas sa zanggaymei nangniw siam suina siamlou pu tho twmei ta ni kumna salou pu tuang the. Kumna nangniw pammei nunc ni thowkumhmei taw church guang tak makmei, service guang tak makmei nai puni, swlou thayloumei guay rui na dinc kadaina dinclou puni khang ni kum di thaylou pu tuang the. Kumna taw thaylou nimei lang thu mi khou rui na ruilou ni the, kumna thuan dou puni ke nai the kumna thay de bam puni the, thuanc ku the. Kage naimei guay tei aniu tuang secretary rui na ni pa kailou the ke. Tina gatmei tei ai sa katamlou tu ni. Mei thu lou thuan chaeng pum hei Christmas and New Year kanei lungc khou hei devotion nai bam puni mi hei khwan charuk khou, lou thuan khwan charuk khou takeina bam puni mei ganv khou leader na tw mak ge mei hei ganglou nuhmei guay, mei guayna ganglou o, mei tuang kalummei ganv hei lou thuan khwan charuk pum hei Christmas and New Year lungc khou takei bam ni twmei hei committee guay biak rui na tithay palou tuang the. Hei tina kalang khat the. Khat rui na aniu mei tuang Christmas khang rui twna kapeng kazaeng aniu tingkum khumna kataanv kataanv baina tatlana ganglou bammei, kabam kabam baina aniu tingkum hei kakhat lun howna takhumna bam the. Asei Ravguangc rui nzianlouna aniu kabam bam baina tatna bam khwan sini Ravguangc rui na nduanglouna mei tuang Christmas khang rui na twna kakailuangc zuan gang da lana neihla cham khang Ravguangc ta thuanc ku cham khang na guangloumei guay tia committee guay biak rui na neihla the, thuanc ku the twmei latkaeng ni hei niw tini thuanc ku tuang the. Kumna mei tuang Christmas khang rui twna namdailoumei ram makmei kapeng kazaeng thu rui na aniu kakailuangc ta dumna mei tuang bam khou hei ngai cham rui ni the twna gang bammei guay tini Ravguangc zanc khou rui na niw ta thuanc ku the twmei committee guay biak rui na thuanc kulou pi tuang the. Kumna kaibang swna kakai kai khou gangloumei nunc rui na mei nangniw daeng khou gang bang luna aram namdailou khou si kum thu ngai cham rui ni the twna gang bammei nunc zanc tei committee guay khou kaniw tuang name list tei khatni kakailuangc zanc tei hylouna athuan khou rui thauna aniau ni nuh the, taw ni nuh the. Kumna athuan hei ngam pi kam thu tii gang tangc o, name list tei hyna twna committee guay biak rui na niw kaikhun puipu nunc khou zaenghuayna tithay palou tuang the. Mei tuang function khou gang bammei arammei tumei nunc kapeng kazaeng thu mi ta lana nangniw kailuangc zuan gang dana ngai cham khang na gang bammei guay tini mpeyna thuanc ku the nangniw ta. Heikummei kaganv kaganv khou kakhat lun how dum bam khwan sini kumna khum ngai ganv khou nangniw ni nang kailuangc ta ningthukmei swna ta gangloumei guay tini thuanc ku the twmei committee guay biak rui na neihlamei tei mei guayna ta thuanc kuna salou tuang the, thuanc ku the. Program committee zat rui na ganaimei guay tithaylou kan the, thang mathang ta kai dar khou. Kara poupei, aniu puipu, aniu poupei guay khang kaganv tiilou the, Nugaymei Lu tei nangniw rui kaganv guang laalou tho. Anu guay thu champhut ti the, ravpui ravnaloumei za ram mak khe. Kandih khang neihlamei nai kandih, tuna pansa guay rui swan e. Tile tingkauhmei guay alamna, neihla Maansei lun guanna nang guang e. Hymdaih kandiu, hymdaih kandiu. Guangmei Messiah. Kalung tiikutloumei guay khang. Tingsaeng chuzaenghmei nai kandi. Bethlehem guay kai khou puatlou pu. Asei hei alung khou puatlou o. Kungmei kaipat phungc guang mak sini. Alung hei Ravguangc nang khang katlou the. Hymdaih kandiu, hymdaih kandiu. Guangmei Messiah. Kalung tiikutloumei guay khang. Tingsaeng chuzaenghmei nai kandi. Thouna gayna, sansuina, khwan gaymei le, sansuina suanloumei guay ruc khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiilou kandi tho. Kaniw guay khatni panty lungsingmei, pum gay ze gaymei, Ravguangc rui suaihiam gayna laatowmei poupei nunc swna lungc bam kandi tho twmei azat rui salou tuang the. Taw Bible palou puni the. Marlin rui Bible tei guang palou puni the. Tang ti the, aniu tuang pari pou rui kading guang laalou rut kandiu khang ai ta ding dam masing mei ganv tiilou ni the. Bible palou nimei khang tiki ganv tiilou the. Sei zingbangc Bible singguangmei guay rui zauc chamlou khang khatni singguang makmei guay rui king chamlou khang. Isaiah 9 tuang 6. Isaiah 9 tuang 6. Aniu khang ngana akhat puatlou the, aniu khang mpouh akhat tii guang the, kamei aniu guangc sw puni the, kata charynmei zayloumeipu, pumtan daihmei Ravguangc, tingsaengzaengpu, chuzaenghmei guangcna kaw puni. Ringhmei latkaeng chuloumei kathuic khou Ravguangc rui siam tiiloumei sw di. Meic guayna neilana, Hallelujah, praise the Lord. Kau ranna kaulou khou, Ravguangc zaeng khou rui. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Kum tuang ram guay e. Mpeyna meic lung thau e. Kumna, aniu Christmas swmei hei, hui khou lungc rap hei tingkum rei dei tangmei tuang Christmas hei sa e. Kumna 2025 khou hei aniu rekdei tangmei tuang Christmas e. Rekdei tangmei tuang Christmas tuang ngai riumei tuang suaihiam kathanc tei, meic na katana khou naimei sw diu. Guang bammei, guang tang bammei khou ngaina, Ravguangc tuang suaihiam tei ngai riumei tuang suaihiam tei naimei sw diu twmei tuang latkaeng hei ai reyna kapalou ni tuang the. Karapei nunc rui lu gaymei suai kamei tei atuang message, atuang pari tei mpeyna tangkhay hianna khalou the. Kabah ram gay. Mei sa tu sw bam ni tham ka, ai tu sw taw zaymei ning e. Kummei tuang lu than. Baanchara nunc rui suai kamei tei, Bible khou baanchara nunc lu suai re samei tei mpeyna alou ni khou feel sw e, ningtow e. Karapei nunc guay khou tei ni, lu guang sualoumei guay khou tei ni, suaihiam gayna naimei sw diu. Alou ning kakhan e, thuang gaymei kalung niw hak bak kan the. Kamei ni lu suan nimei pey na, asei kum Christmas khou how mak e. Mi sam sw the, zip kai plak hei sei zing mak. Kumna, hei di lung thauna, kaniw lungning gutna, kabah gay kamei tuang lat tei lu swna, saloumei hei mpeyna, magayna the, tina lwmlou pu tuang the, tina kasaeng ringlou pu tuang the, twmei la the. Kumna aniu Christmas hei riakdei tangmei di the. Mi khou hei, maansei ganv sa thu Christmas tuang mahau hei mpeyna laatowna, kadiu gayna, Christmas guangna nimei khou rui machunna bammei mpeyna nai da bam tuang the. Kumna sei hei, ngai riumei tuang tingmik swna, aniu laatowna bammei kazauzian paan khou rui the. Kummei lai. Kumna, aniu, asei hei, ngai riumei tuang tingmik twmei thu, kahowmei nunc hei, luai zai na lalou the, mathang mathang, luai zai pu ngayna alungning kakhan e. Kumna ai kaganv gayna thu, laa lak ge, kum sw ki, minute 15 ram ta sui. Kummei zaeng thu, laalou ni e. Hei suang hianmei bam nu e, hei suang tamei bam nu e. Kum sw ki alungning khou, kakhanna bammei the, masa palou tuang e. Kumna aniu tingkum khou Christmas hei guang guayna de. Maansei ganv sa Christmas hei ningthuk kham nga samei nai. Ai thu alung mpeyna niw e. Christmas hei Bible khou nai tuang ramei sa tuang. Bible khou naimei na ti khang dai, aniu lung nimei, observe sw nimei, twmei lungning khou kakhan e. Ramh baih baihmei ngai mak sini, aniu ta guloumeipu, pualoumei tuang tingmik tei ningtowna aniu khang rui, maansei Ravguangc na pou swna lungc guangloumei khang tei ngai mak twpui thang ngai nina. Ramh baih baihmei ni nai e ngai. Kum sw ki Christmas hei Jisu pualoumei tuang ngai hei aniu khang daic liangmei, gay liangmei tuang ngai thena ai thu nai e. Kumna tingkum kakhat tuang Christmas tei ni hei thu, asei kum hei kalingmei tuang, kachang kalingmei tuang Christmas tei sw khang alungning khou kahaw e. Kazanc khang ramh mak ge, kamaengc khang ramh mak ge. Kum sw ki, kaling singsingmei tuang, laatowmei tuang, kathay thaymei tuang Christmas swmei tei kahaw e. Kumna maansei ganv sa thu kandih kabam baih than rui kata naina ta lana guang ngam makmei ni pey nai the. Guang bammei nunc guay ni thauna gay o. Latsa lu suan khang, Ravguangc tei thuanc ku khang, rav kalum khang thauna gay o. Ravguangc tuang lat sa pat suan pat nimei tei king suina, mating sui lana, suaihiam laatowmei tuang Christmas sw ni the. Pumtan laatowmei tuang Christmas sw ni the. Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang kagunc kaga naimei the. Alau thiam thei laatow ni the. Kumna neihlamei hei kazat peyna nai. Maansei ganv sa rui puan gay piuna neihlana bam, mi tini neihla hakmei tuang khat thu the. Ganv tu gay tei the nui tin rui ma bammei, kha gay zang gay tuna neihla bammei tei ni neihlamei khat the. Hall kasiam suilouna bammei ni neihlamei khat the. Kumna lu gay gaymei suanna bammei ni neihlamei the. Instrument gaymei, kakhum kakhingna sw bammei ni gaymei the. Kumna gayna bammei guay hei kabiak khat sa the. Tingsuang nuh tuang ram neihla za ramh e. Kum sw ki Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tei kaling sing a laatowmei thu ngai luai sini. Kalungning khou Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang ram gay tei kagutna saeng a, tingsaeng zaeng neihlana lung puni the tu e. Kum zak rui mi tei aniu kalingmei tuang Christmas tei swmei tei kahaw e. Bagaina karam khou, laalou khang aniu mating khou, sa suaimei tei thu suai ta the twmei laalouna ganv khang, nchumhmei tuang latkaeng, laatowmei tuang latkaeng tei thu sintip ma silana laalouna amu sak pi tuang maekna, mi khat rui aniu phay dingna step laa ku khang aniu karam pata e. Kumna scripture reading swmei pamei mei na tw ni kumna pa palou kan e. Charuk, chakiu tuang charuk khou tei, mi tuang lat bam khou tei aniu tuang topic khou, aniu tuang latpy khou salou thei lana, charynmei zayloumeipu twmei tuang luan khou tei ai thukna mi khou tei salou ni tuang the. Kumna sarinmei zayloumeipu twna samei hei Poubauhmei Jisu Khrista tei sa pi tuang e. Kumna kabangc khou tini zauc kay the. Ngamparymei Ravguangc, tingsaengzaengpu, chuzaenghmei guangna twna kau puni twmei puanlou mak khou rui, Poubauhmei Jisu Khrista puanlou mak khou rui mi tuang lat the. Hebrewmei, ramh the Greekmei nunc rui chakhwang swna kazanc direct sa mak nga chakhwang swna kaumei tuang lat the sa e. Chakhwang swna kaumei tuang zanc the. Kumna kaipouc, nchamloumeipu, twmei kaniw kumhmei tuang zanc phuak khou sarinmei zayloumeipu twna samei hei Poubauhmei Jisu Khrista tei the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista puan pui nungc hei neihla daihmei ariu kamei maansei tei meic gayna rui thayna bam tuang e. Aram chaklou khou swna Poubauhmei Jisu Khrista puan khou neihlamei hei kanei ganvthumh, kabam kanei kathumh nai e. Kum sw ki Poubauhmei Jisu Khrista puan khou neihla mak a, kaning maeng a, kalung katuang a, kalung puammei akhat nai e. Mi khou tei aniu compare sw khang ai sa palou ni tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista puan pui nungc hei neihlamei hei akhatmei khou sa the, lauziu gaenghmei nunc. Lauziu gaenghmei nunc hei laupuk khou, lauziu gaeng a, kailuangc khou ramh nga, laupuk thu lauziu gaenghmei bam thu zip mak bammei khou kauh baanchara rui kaniw khou guang a salou the. Gaanhmei tuang riu tei ganv guang a, lu khwan tei sw kan khou lauziu gaenghmei nunc guay ping the sa e. Kummei sw ki baanchara nunc rui sa e, ping riu, nangniw khang neihlamei tuang cham, gaychamv hei phuang e. Nangniw ta kaloumeipu Bethlehem khou pualou the. Nangniw katumc matanna zauc ta tho, na baanchara rui tithaylou kan khou kaniw ping bammei tei, mi tuang lat tei sw kan khou kaniw khou diu gaymei neihlamei nai the. Katumc mata tho, na sa kan khou lauziu gaenghmei nunc the, as, ta thu zing hei na, thuan ra tan the. Bam kana khat tu ne, mata khat zip khat tu ne, tu kum tuang sw dat mak khe. Katumc ma, sam khou kaniw sadi sadana ta bam khwan e. Kaniw tuang lauziu tei galouna guangmei kan khou baanchara rui saloumei kahak tei Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei Bethlehem guaykai khou pualoumei sa riuna, baanchara rui dincloumei tuang lat tei Mary le Joseph khou lauziu gaenghmei nunc rui guang a salouna Mary hei makumh mak bang a, kumh tuang tha, tu kummei kamei makumh mak bam the na Bible tei zauc the, kumna detail tei nai the. Kumna mi lauziu gaenghmei nunc tei neihla daihmei ariu kan the. Poubauhmei Jisu pualoumei hei, cham dinclou reymei hei, lauziu gaenghmei nunc khou, ningtingmei nunc khou ni dinclou e. Kum sw ki lauziu gaenghmei nunc khou ni dinclouna kaniw neihlana guang ariu the. Lauziu gaenghmei nunc thu guang a, baanchara rui saloumei tei guang a, Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tei guay kai khou tei ariu the. Neihla the kaniw. Kaniw ramh khat si phungc mak ge, phungc nge na Bible hylou mak ge. Kum sw ki thu kaniw lungcsi lungcraumei nunc de, kabiak khat sa the. Kum sini kaniw guloumeipu tei ariuna neihlana tat kan the na Bible salou the. Asei zingbangc hei aniu ni lauziu gaenghmei nunc rui Poubauhmei Jisu Khrista tei ariu kamei kum, asei ni mi tuang Bible la kaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista tei aniu ariumei maansei tei sw nina the. Hei the. Christmas swna Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang ram gay tei nang lung khou, alung khou laatow mak ge thu, nsa tuang Christmas de. Puan gay piu bammei ni sa de. Nap ganv tu gay bammei ni sa de. Mei hei di khwangna, impli kathan la guangna, kasinna Ravguangc tei thuanc kumei khwan hei, kauranna, kaipang ngam khang Ravguangc tuang hymdaih khou swna bammei guay sa de. Nang khou, akhou, Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang ram neihla tei nai the thu, adi kam gay the. Mi tuang ram neihla thu, tingsaengzaeng khan de tu e. Lauziu gaymei nunc tei laatow kan the. Kumna thaymei nunc rui sap kang khou Bethlehem guay kai khou Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei bam hei Old Testament khou zauc thei, Ruth rui kanei thei, Naomi thei guangna, nabui khuay tana bammei tuang laupung khou tei, mi khou tei, guay kai khou tei Poubauhmei Jisu Khrista pualou tuang the sa. Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang pary hei meic gayna thayna bam tuang the. Kum sw aniu makum zauc khou ngamparymeipu, charynmei zayloumeipu, Ravguangc kiu, aniu lungning kakhatna thu, gay gaymei bam khou, kabam gay gaymei bam khou pualou pw khang si e. Kum sw ki, guay kai mei bamlou khang bang bam mak twna, guay kai khou Poubauhmei Jisu Khrista hei pualou the. Mi Bible tuang la the. Kumna Khristianmei masei ni guay, Bethlehem guay kai khou tei puan dat kha ra mak khe, na sa e. Aniu lungning khou pualou khang. Lu suan kamei nunc tei ni sa kaning cho, suan kaning cho. Aniu lungning khou Poubauhmei Jisu Khrista pualou o. Mbai sw khang kage nai the. Poubauhmei Jisu Khrista nang khou lungcloumei masei ni guay tei asei kahak hei mbai sw tho. Poubauhmei Jisu Khrista alungning khou guang pualou o. Nang pualoumei tuang ram gay tei alungc khou colour sang kumna tii sanglou o. Discolour sw datmei, kuak dat makmei tuang tei sanglou o, chulou o twmei aniu Ravguangc khou huayneyna Ravguangc tei laatow khang ge nai the. Mi tuang Bible bam tei zauc the, Luk 2 tuang 20 khou tei zauc the, detail nai the. Kumna ai pa mak sini, pa nimei na thing pa da bam tho. Kumna kaneimei khou, neih pat theng, neih pat bia theng ningtingmei nunc tei ni kaniw tuang kaipat, kasaek, agau, karim nam gaymei thau phungc guang e. Poubauhmei Jisu Khrista ta neihlana kalumna kaniw kai han ta kan the sa e. Asei ni mi tuang hall khou guangna Poubauhmei Jisu Khrista tei aniu laatow lana neihlana aniu kai han na ni mak padei. Nang da ana nang lungning khou sw tho. Poubauhmei Jisu Khrista tei invite sw tho. Kamei guang lungclou khang, kamei guang pualou khang, aniu lung line pat tho. Nangniw lung khou tei ai rui kakham chowna bammei, thow kum rui akhwan swna, kalungning line patlou pat the ai guangna bam rui the. Bible tuang lat the simei masei nunc guay. Kum zaeng khou rui aniu neih pat bia theng ningtingmei nunc gaanv thum guang a Poubauhmei Jisu Khrista tei kalumna neihlana kaniw bam chaeng bai thangc ley ta kan the sa e. Kum sw ki, Herod, Herod the Great twmeipu hei guang swna bammei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei puatmei tuang the. Mi Herod the Great tw bammeipu hei, Herod twna samei hei kaniw kaikhwang ntaimei rui sa the, RK kai tw bammei kum hei, guang kai za tw kummei tuang title la khang si e, Herod twna sa bammei. Herod twna saloumei guang hei Agrippa, Philip, heikumhmei ni mi tuang kandih khou tei guang swloumei mpeyna nai. Kum sw ki, mi Herod the Great twmeipu hei, BC 37 khou rui BC 4 nganv hei guang swlou e na, Bible kabam khou, commentary khou pa towmei kha nai. Kummei tei thu, Poubauhmei Jisu Khrista puanmei hei, BC, AD ramh makmei, AC 4 nganvna kamei guang sw e tw tei thu, mi lungc khou Poubauhmei Jisu Khrista puan ta khou the. Twmei alungning khou kakhat tow e. Mipu guang hei kalung rat simeipu, kagaeng swmeipu, swna kanow kana nunc guay nganvna kata, khatsapian mak ge ta. Kagaeng swna kamei thu, ai thu ngammeipu de twna. Swsui ding e tu khang tei, kana ti ngana galuai ngammeipu the tu e. Kanow ti ngana, bailuai ngammei. Heikumhmei kakhei simeipu Herod, kangam kaziu swna, mi tuang kandih khou tei guang daihmei swna bammeipu the sa e. Kamei di the daic liangmei twna bam kang tei ningtingmei nunc rui guang, Herod khou tei salou tuang. Guang than puan puni twna samei kiu tabui thangc chauna mi nunc rui guang nuh tuang se. Kumna thu Herod tei tabui tuang tha, kalungning katuak thena, guang thu aina bammei kiu guang than tabui thangc puanmei nai nina, guang than puan da bam khou tabui thangc puan khou naina, takumhmei tuang lungning tei kakhou padikna nai pa khou, tabui thangc cho guang puan nimei ke, mi tuang Judia kandih khou the. Pualou nimei twmei aniu madanmei nai the. Ganvchuang a tei howna aniu zuan guang tuang the. Na guang khou tei salou thena, kum twna guang hei kalung katuak thena, lu ni swan e, Bible khou ni hylou e, kalung puam thena, kamei nungai mak khena, peace mak khena, chuzaenghmei mak khena, kakhou gay makmei tuang lungning sin nai the sa e. Ningtingmei nunc na kaniw guang puan nimei kiu mi tuang kandih khou de pualou nimei na, guang salou kang khou, ningtingmei nunc katuang guang tuang leader nunc, kapiang kazanc bammei nunc, kapi kaga swmei nunc guay tei khwam guang lana, tabui thangc tha guang puanmei kiu twna kathay the. Kaniw kabam thay mak khe. Kum kang khou ningtingmei nunc ganv thumh khou tei Herod rui sa e, gay the. Guang than kiu, puan katuang nai the, nangniw talna phuchuina phulna ariu the. Akhou ni dilou da tho. Ai ni guang da kiu, guang than da kiu, kalum ni thena sa the twna. Kum sw ke Ravguangc rui thu thay tuang, mipu tei kasuangc daihmei nai nuh mak ge, guang than puanmei tei swluai the. Twmei tuang lungning tu kalung thu nai tuang ke, kamuang rui sw thu ai ni kalum puni the. Nangniw phuchuina phuna phutow the, khou ni guang sa da du. Herod khei ram si tei ni swluai nimei tuang ta kasuangc daihmei nai nuh mak ge. Ai di the daic liangmei tu bam pu thena. Kum kang khou ningtingmei nunc khou tei ni kaniw mang khou tithaylouna, nangniw Herod daeng the han na nuh mak khe, guang han na nuh mak khe, nangniw chaeng baih thangc lay ta la tho, na salou twna, Herod daeng khou guang dat mak ge. Kaniw chaeng baih thangc layna kaniw ram neih pat biak thangc tei tat dat kan the. Neihlana kaloumeipu Ravguangc, charynmei zayloumeipu tei kalum lana kaniw tuang puat kat galou du lana kalum lana neihlana kaniw kandih han the tu. Asei luan tuang Christmas khou aniu ni ningtingmei nunc kum khang aniu lungning sw than pat khang kena the. Aniu kandih khou Christmas e thei, guangc Herod kumna kanow kana tei tina kasau kapheuna, tina aman mak nga, ravkai khou saeng lang e. Hei sa sa ta bam khang, tukumhmei kakhei simei kandih khou maek tuang tramhmei dui, meic padik nai aram khou ni nai bam nuh dui. Ana kummei, akai kummei, katun thaymei thu Christmas tei kabam kazi thay mak nga, kai hei henglouna hei thena neihlana bammei padik bam tuang the. Herod ni kum tu hian zan hian mak sini kalungning khou simei padik bam tuang the na. Kumna thu, guangc than puan puni thena thu salou ti twna, puan thu puan pung di the, mi nunc tei khwang saloumei tei ram khat na di the. Ata baihna baih than ta tak nai the twmei karey thauna kalung puam ma kamei rui order pat the. Guangc than puan nimei hei tingkum kanei bangc kaimei guay bam nuh the. Kumzaeng khou rui tingkum kanei bangc kaimei guay tei swluai thona order pat the twna. Kum twna tingkum kanei bangc kaimei na guay tei swluai the sa e. Kum zau ki Joseph khou tei kamang khou Ravguangc rui tithaylou twna, ngana swluaimei tei order pat kan the. Guang puni the. Kumzaeng khou rui Egypt kandih thangc kapui le nga tei duangna lay ta tho. sana duang alei ta the. Bible hylou the. Thaymei nunc, tatangmei nunc sa ke, Bethlehem khou rui Egypt ta nimei hei dunganmei chaeng kau de tu e. Kum sw ke, aniu howloumei thu, ana hang ramh the, ramh gay zaeng kum khou na, ramh the Jericho kum khou na kha, aniu khanmei nunc dunganmei chaeng kau de tu e. Kumna mi khou tei ngana mpeyna, Poubauhmei Jisu Khrista guang than puanmei tuang cham tei Herod kakhei simpu tei chulou khou ngana tei swluai khang order pat the sa. Kum twna meic mpeyna swluai the. Kum twna muhzwng Jeremia rui dinc kasuaklou the. Meicpui akhat rui kap ma, kahik bammei khwan sw e na, san tei Tingwang tangc katuang the na. Bible khou chap tana hylou the, Jeremia masei khou e. Mi tuang kandih khou, thow kummei thu, kakhe sina, kakhei sina, Herod kumna bammei, padik kana na bam tuang the. Kumna aniu, meic ganv khat sini, Herod kummei thu, Herod the Great twmei pu, kummei ke thu, swni bammei khat sina kha lak e. Gaymei thu swni tu dui kan de. Kummei sw ki, Poubauhmei Jisu Khrista tei, charynmei, zayloumeipu tei, aniu khou kazaumei thu, Herod kum thau pat tana se. Kanow ta ni karaeng, kana ta ni karaeng, katuang leader ta ni karaeng. Kamei, resana na makmei padik nai thau puni na. Kum zaeng khou rui aniu tuang panty hei, nai bammei dak, duidun nimei dak khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei thay suina thay tu thei, kandih khou neihla zaeng gaymei sw zay kani lung puni the. Mi tuang kandih khou na ram ha, Ravguangc rui chamdaloumei tingkauh kandih tei aniu khou nai bam tuang the. Mi tuang kandih thu temporary de tu e. Poubauhmei Jisu Khrista ni mi tuang baanv kandih khou guang ngana swna pualouna, asan dau ringlou bo, tingkum tam ru bu na ring, katuang panty luailouna, kapu bam tei ta kan the. Aniu tau ni tingkum pha khat sui lungc khou rui lungc hian datmei mak khe. Aniu nai bammei da khou, aniu panty nai bammei da khou, Poubauhmei Jisu Khrista tei laatow mak ge thumei nang san nam si di the. Herod tuang panty hei, zauc kang khou gay ri tuang twmei khat si mak khe. Kata phuploumei bam, kata raw mak ge sa e. Kamei hei meic si lang, ngana hei zumei tu swluai tu twmei thu, kamei hei, kakhou cancer pana ringa ringa rum ma thei e sa e. Herod hei. Aniu, Poubauhmei Jisu Khrista tei laalou makmei, meic si pou, meic si pei, swna bam ti thu, aniu tuang panty khou, mi tuang kandih khou ni, gay rina lungc ni taramei, bumaengh tuang panty khou ni, theihmei panty sw ni the. Kum zaeng khou aniu khou na pualou tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei hei, maansei nunc nu kakhanhmei thu, ningtingmei nunc nu kakhanhmei thu, guangc puan ni thu, guangc kai khou pualou pun the. Now, guangc thanmei tuang luan khou sa bammei na. Kum sw ke kaniw ni, kandih tuang lungning phung asa ni, kaniw tei gaanchuang rui saengzay rana bammei tei, maan rap ka khou kaniw ni sw thau suang da khang thay mak, Herod daeng khou guang tuang the tu e. Kum sw ke kaniw rui, Herod rui diuloumei tei phuna kaniw lungning daeng thayna tatna bam ka khou gaanchuang a kaniw tei saengzaylouna bammei tei how trap khou, o, gaanchuang e the thang tei bam di ke, mi tei suina guang khou, Poubauhmei Jisu Khrista guay kai khou Bethlehem khou pualoumei tei ariuna kaniw neihlana kalumna kaniw kai hanna katuang the twmei nai the. Kumna asei luan tuang Christmas hei ni, aniu kalingmei tuang Christmas, kachang kalingmei tuang Christmas tei sw the thu, aniu sangaymei nunc ni the, Christmas tuang thay nai the. Kum sw ke kabam kasi thay ma Christmas tu kumna ngai bam pria the, zan tu bam pria the, phey gay, puan gay, piuna neihla bam tuang the. Mei khuang ranna khuang a bammei rui luai the tu mi thu, luai nuang kan de. Ngai taanv ta khuang taanv kani de. Phey bai ni karan kani kani de. Ganv ni timei pum kha gay zan gaymei tu bam turamei. Kum sw ki, Poubauhmei Jisu Khrista tei laaloumei thu, puan gay piumei suang ni de, ganv tu gaymei khang suang ni de, mei kau ranna kau bammei khang suang ni the. Mi ki thu tingsaeng zaeng khat ni the. Mi tuang kandih khou tu gay zaeng gay tu bam thu zayna khat nap ganv tu si dat kani de. Kum sw ki, Poubauhmei Jisu Khrista ta laatowmei panty, bumaengh tuang panty khou karan kaimei twmei nai dam phay tu e. Tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng aniu hei ringhmei tuang panty sw puni the. Ravguangc nac nunc ka sw puni the. Kumna Christmas sw bam hei, tingkum riakdai thu tang tha. Akaina mei kaina, Christmas tuang kaba, Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang kaba tei si sing laalou makmei nai bam khou ni the. Asei laalou ni the. Laalouna bammei maansei nunc guay ni aniu dinc kathailou khang kena the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang cham hei talou taloumei bam khou aniu dinclou khang kena the. Kumna khou rui ziammei maansei nunc guay, asei ngai riumei tuang tingmei khou guang suina guangloumei hei mpeyna meic diu gaymei, zaeng gaymei nai the. Kabam duh thangc bammei nunc guay ni guanglouna bam khang the. Kapaengc kazaeng ta guangmei ni mpeyna bam khang the. Kumna guang bammei guay hei Christmas tuang suaihiam kalingmei tei laatowna tadatmei tuang kakhum khou ngai sw ni the. Kabam kabam tat dat bam sini, karam karam tat dat bam sini, Khrista tuang ram gay tei aniu khou amitpui tuang maengna kagutna bam khang, ntipna bam khang aniu phayding sw ni the twmei tei asei ai rui thukna salou ni tuang the. Charynmei zayloumeipu twna samei hei, chakhwang swna samei tuang kaba the sa e. Aniu rui uza nunc guay tei asei taw thu, aniu thu, alau thu, sir, sir twna sa bam ki dui. Uza twmei ki thu sa e ke. Tei thu, as, tuition lamei uza za thu sir, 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 chakhwang sw bam the na. Hei ti kum leng a, Ravguangc tuang zanc hei, Ravguangc twna direct kawmei hei, aniu biu mak ge. Nchamloumeipu, kaipouc, charynmei zayloumeipu, ngampri rimeipu twna chakhwang swna samei tuang zanc the sa e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista pualou mak khou rui tingkum azuh hak thangc rui muhzwng Isaia khou, Maika khou, tabui khou dinc kasuakloumei tabanna bam tuang the. Bible khou, Old Testament khou salou kamei guay thei guang tangc a Poubauhmei Jisu Khrista hei pualou tuang the. Mi hei tii thuilou pu tuang the, tii guang tanglou pu tuang the, kakhou lwmmei guay khang tingkauh kandih nai the twmei tuang cham tei ai ram thay mak sini ngai riumei tuang service khou swna ai sakai sakuna salou pu tuang the. Sa kamei tei sa gatmei pey nina bam nuh the. Sa hian paymei nai nuh the. Hianmei guay tei account swlou puriu. Kum sw kakaeng khat kanei sini, o, heikum ding ke twmei laaloumei nai khou ni the. Mbu layna kaipouc Ravguangc suaihiam tiilou se tiu. Aniu tuang panty khou chuzaeng suammei tuang panty akhat khat sw khang aniu tei kadah palou the, kau palou the, aniu tei thuak palou the. Poubauhmei Jisu Khrista tei aniu laalouna Ravguangc mei tei, kalingmei Ravguangc mei tei sw khang sw di khou twmei tei ai karianmei swna sakai sakuna saloumei mi khou rui gayloumei sini the. Meic gayna khou nchunzaenghmei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang Christmas tuang chuzaenghmei tei maansei tu thunamei sw di tho twna salouna atuang panty luaimei sw di the. Thank you the. Aniu tuang pari pou rui ravsuina raloumei khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiilouna, hei khang suang bung buna ra ta ngam khang ni pumtan kathan, ningting kathan, kum gay zagaymei tiiloumei sw kan di tho. Mathangc ta kai dat khang sw khou, lu suan khang nai guanglou bammei nai e. Lungluan Gayliu khatni Grayson kaina tei kazanc ai thaylou mak khe, hei nai khang tei kaganv tii puni. The stars are bright beside me. It is the night over there, sacred bird. Long may the world in season neither part me. He appeared, and so I felt its word. A thrill of hope The weary one rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine, oh, night divine, oh, night divine. Guay ta thuanc ku the. 2023 nai Ravguangc hymdaihmei sw de. tuang duipui thing, tau guay lianmei guay, rui tuang de. Neilapui lu, swanna thuan o kaipouc ta. Neila, neila, zang gay o. Suzangmei, mei kathui lung khou nai de. Neila na kata thuan o, kalung pri guayna rui. Tingkauh guangna puanmei ta, kandih kabam tei khou tuanmei puan rui padik de. Tingmei sarap tei, rui sa kaniw, ping bam khou. Neila daihmei, chamna niw khang phungc guang e. Nangniw neimei guayna tha, neilamei, lu rui kaipouc khou swan o. Neila na kata thuan o, kalung pri guayna rui. Tingkauh guangna puanmei ta, kandih kabam tei khou tuanmei puan rui padik de. Hymdailou khou phay khatna padeih. Lu tei howlou the, Ravguangc ta thuanc kuna meic gaymei thau ding swlou khou. Nang guang bam pang le guang pi rung teilou duna. Kandih khou akhang nang guang e. Khang nang guang guang e. Ki Bethlehem nam khou tei. Ki Bethlehem nam khou. Nang khang kai mak ge. Nang khang kai mak ge. Nang ta puanloupui bam khang tei. Puanloupui bam khang tei. He guang o alung khou Jisu. He guang o alung khou Jisu. Alung khou nang khang bam nai e. Alung khou nang khang bam nai e. He guang o alung khou Pou Jisu. He guang o alung khou Pou Jisu. Nang khang bam nai e alung khou. Nang khang bam nai e alung khou. Kau kaidai kachin e nang guang hym ndauhna. Kau kaidai kachin e nang guang hym ndauhna. Baanchara nunc rui lu swan nungc tei. Baanchara nunc rui lu swan nungc tei. Kum sini kandih khou niamhna nang kailou e. Sini kandih khou niamhna nang liumei lun swna puatlou the. Liumei lun swna puatlou the. He guang o alung khou Jisu. He guang o alung khou Jisu. Alung khou nang khang bam nai e. Alung khou nang khang bam nai e. He guang o alung khou Pou Jisu. He guang o alung khou Pou Jisu. Nang khang bam nai e alung khou. Nang khang bam nai e alung khou. Asa si khang kai nai ruina khang kabau nai. Asa si khang kai nai ruina khang kabau nai. Num ding ngau ding thing lim khou tei. Num ding ngau ding thing lim khou tei. Ki Ravguangc na nang leng thu kandih rui sw e. Ravguangc nang na lu kandih rui. Galili ram tazik ram khou. Galili ram tazik ram khou. He guang o alung khou Jisu. He guang o alung khou Jisu. Alung khou nang khang bam nai e. Jisu. The, guang o alung khou, Pou Jisu. Nang khang bam nai e alung khou. Nang khang bam nai e alung khou. He Poubauhmei, nang mei guay ta rilou nimei. He Poubauhmei, nang mei guay ta rilou nimei. Ringhmei lat phungna nang guang e. Ringhmei lat phungna nang guang e. Malana sinuina saupi rut lou. Malana sinuina lapi rut. Calvary chingthang zay ta re. Calvary chingthang zay ta re. He guang o alung khou Jisu. He guang o alung khou Jisu. Angang bam nang tuang cross na de. Angang bam nang tuang cross na de. He guang o alung khou Pou Jisu. He guang o alung khou Pou Jisu. Angang bam nang tuang cross na de. Angang bam nang tuang cross na de. Tingkauh kaidai khuang hiuna banchra lu suanna. Tingkauh kaidai lu suanna. Ringamna nang kaidat pui nung. Ringamna nang kaidat pui nung. Ata ni kawlou o Poubauhmei nang kai khou. Ata ni kawlou o Poubauhmei nang kai khou. Nang khang ni bam nai e twna. Nang khang ni bam nai e twna. Ai neihla puni Pou Jisu. Ai neihla puni Pou Jisu. Nang rui ata kaw pat pwkhou. Nang rui ata kaw pat pwkhou. Ai neihla bam puni Pou Jisu. Ai neihla bam puni Pou Jisu. Nang rui ata kaw pat pwkhou. Nang rui ata kaw pat pwkhou. Meic gaymei dungc kailou khou, kabam kabam meic gaymei kasilou kan ni the. Ravguangc na thuanc kuna meic gaymei kalum khou, kum the aniu tuang dikanmei kariangmei laalou the, aniu guay tuang service tu gay kasw puni the, kalum khou. Nang rui aniu khang panty ra gaymei, pumh gay zei gaymei, kakum kaganv gaymei tiilou de puna. Poumei ta kamei tuang tingkum khou rui na, asei guang damei tuang tingkum. Nganvmei khou gayna zaylouna mi tuang neihlamei tuang Christmas hei pura guang asei hei welcome service gayna laatowna bam tuang the. Pura guangmei tuang service khou guanglouna bammei, alau nthiam thau maansei kathuicna khou, neihla chuzaenghmei tuang suaihiam tei maansei kathuicna khou tiilouna kuau ta pura guangna khou hei guay thuanc kuna hei nai tuang the. Pura guang thuan daw hei aniu ngaina nang ta thuan lana, nang ta buan lana, nang khiu nang zaeng laa lana aniu khou ngaina bam puni the pura guang. Nthuan daw ta kai ni tuang program kaguayna khou ni Ravguangc na khou silou the. Aniu tuang kailuang khou, aniu tuang church khou, aniu tuang area khou zingzaymei, katuak katinmei, khamnam nimei tuang nthiammei rui na tina disturb swmei guay hei lagalou o tiki, mi tuang khum ngai hei neihla zaeng gaymei tuang khum ngai tiswlou lana, suaihiam gayna laatowmei tuang khum ngai tiswlou khang rui, aniu ringc bam kaipouc Nazarethmeipu Jisu Khrista nthanmei zanc khou hei guay thuanc kuna hei nei tuang hei suaihiamlou o. Amen.